telespetadór sira ne'ebé namkari lemo-lemo iha rai Timor nia laran tomak. Espesiál ba sira ne'ebé mak agora konsentra karik iha programa live streaming Timor Post husi Bebora, Dili. No mós maluk sira iha estranjeiru, karik ita-boot sira akompaña loron di'ak dala ida tan, hasoru malu fila fali ho Otélio Ote, iha programa Meet the Press. Programa ida-ne'e programa foun ba televizaun Timor Post live streaming. Ida-ne'e edisaun ba dahaat. Espera katak ita-boot sira bele akompaña programa ne'e ho di'ak durante kuaze oras ida ho balu nia laran, atu hetan netik informasaun kona-ba asuntu governasaun ne'ebé iha oitavu governu konstitusionál. Dala ida-ne'e ami iha bainaka importante ida ne'ebé kaer asuntu área komunikasaun sosiál no asuntu parlamentár. Iha estúdiu mini ida-ne'e iha ona Sua Exelénsia Ministru MAPKOMS, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál. Benvindu ba Doutór Francisco M da Costa Pereira Jerónimo, iha estúdiu mini ida-ne'e. Obrigadu barak ba ita-nia tempu iha dadeer-saan di'ak ida-ne'e. Hanesan ita hatene área komunikasaun sosiál, liuliu, hanesan área ida ne'ebé importante tebes, desde kuatru governu konstitusionál até kintu governu konstitusionál, mai to'o sestu, to'o oitu agora, iha nafatin konsisténsia husi ita-nia governu estadu atu tau asuntu ida-ne'e importante. Ho prezensa Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha dahuluk, no depois hasai tiha nia level ida ba Ministériu MAPKOMS, no mós iha mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia laran. Tinan tolu nia laran ita-boot asume mandatu ida-ne'e, iha ona progresu barak, iha mós dezafiu, iha mós oportunidade balun ne'ebé karik ita planeia tiha ona iha planu anuál sira-ne'e, maibé karik seidauk konsege, orsida ita bele atualiza took saida mak ita halo tiha ona. Mak ne'e ha'u fó oportunidade ba Sua Exelénsia bele hase'e lai ita-nia telespetadór sira, depois bele hahú kedas ho atualiza informasaun kona-ba saida mak baze legál uluk husi prezensa Ministériu MAPKOMS ne'e. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba biban ne'ebé fó mai ha'u, dala uluk ha'u hakarak atu hasani ha'u-nia telespetadór tomak iha Timor-Leste no mós iha estranjeiru, iha rai-li'ur. Ba ita-boot sira, ha'u-nia hakru'uk, ba ita-boot sira, bondia, ba karik iha estranjeiru, boa tarde ou boa noite, ba hotu-hotu. I ha'u espera katak ho prezensa ha'u-nian iha estúdiu mini live streaming Timor Post ninian ne'e, TV Timor Post, bele mós ajuda fó informasaun ruma ba ita-boot sira em relasaun ho saida maka ha'u-nia knaar durante tinan tolu iha mandatu oitavu governu konstitusionál nian. Di'ak, ha'u-nia ida-ne'e ha'u hakarak atu hahú atu hatete katak bainhira ha'u simu knaar ida-ne'e, bainhira ha'u hanesan ministru ba atu ne'ebé tutela ba área komunikasaun sosiál no mós asuntu parlamentár. Bainhira bá iha fatin, ha'u haree katak iha tempu ida-ne'ebá, ha'u hanoin hotu-hotu iha Timor laran tomak iha difikuldade boot ida. Ita hetan situasaun ida ke todan tebes, liuliu ita ko'alia kona-ba COVID ne'ebé maka ataka ona mundu tomak. I nia mós ninia influénsia, no mós ita bele dehan katak tama to'o iha Timor, i Timor mós hetan problema ida-ne'e hotu. Bainhira kuandu ita haree ona ba COVID tama, ita haree ona katak ekonomikamente Timor-Leste ninia ekonomia la'ós ona atu foti sa'e, maibé nia komesa monu daudaun, monu tun, tun daudaun. Tun daudaun, entaun la'ós de'it povu mak sente ida-ne'e, maibé órgaun hotu-hotu Estadu ninian no mós iha órgaun privadu sira, hanesan mós empreza privadu sira, inklui mós média komunikasaun sosiál privadu sira hotu, ne'e hetan problema ida-ne'e. Tanba ne'e maka, hanesan ministru tempu ne'ebá, hanoin atu halo nu'usá mak atu iha, haree ba oin halo nu'usá. Halo nu'usá mak ita bele haree para atu média komunikasaun sosiál ne'ebé maka agora eziste tiha ona ne'e bele iha sustentabilidade ba futuru. Tanba haree ekonomikamente sira iha difikuldade ida-ne'e. Ita-boot sira hatene, ita tempu ne'ebá, bainhira atan ha'u bá iha ne'ebá, ita iha problema ida, primeiru problema mak ne'e, problema hasoru jornalista frontline. Jornalista frontline. Ne'e ita-nia problema boot ida ne'ebé ita hasoru. Ne'e hira ka sei hatene, hanoin katak, hanoin média komunikasaun sosiál sira hotu hatene, i jornalista sira mós sente ida-ne'e. Tanba iha lei, dekretu-lei iha, maibé dekretu-lei ne'e só ba aplika de'it ba iha jornalista ka, ou sira ne'ebé mak, ou funsionáriu públiku ne'ebé maka iha funsionáriu públiku sira mak bele hetan ida-ne'e, jornalista estatál sira-nian, no mós ne'e. Entaun, média privadu halo nu'usá? Iha problema ida-ne'e. Bem, ida-ne'e hanesan konta de'it istória uitoan. Istória uitoan, sin. Istória uitoan para hotu hatene katak depois ida-ne'e, hanesan ministru ne'ebé tutela, la taka matan, i tenke halo esforsu hotu para bele rezolve problema ida-ne'e. I ikus mai ita rezolve problema, mas jornalista sira ne'ebé mak iha ne'e. Depois ita mós haree kona-ba ita lei komunikasaun sosiál mós fó dalan ba ita, atu haree halo nu'usá mak ita bele rezolve problema sira-ne'e. I tanba ami governu, governasaun ida-ne'e ba, governasaun hatutan de'it saida mak uluk iha la'o tiha ona. Maibé iha tempu ne'ebá la hanoin katak iha akontesimentu sira tama iha klaran. Hanesan problema sira mosu iha klaran. Ita halo planu, ita halo programa, ita haree ba tinan 5, maibé depois ita la deteta katak iha dalan klaran mosu COVID ne'ebé maka afeta ba komunidade. Maibé hanesan tempu ne'ebá, entaun ami hanoin tenke haree posibilidade saida mak bele, posibilidade saida mak bele. Entaun, oportunidade iha, agora halo nu'usá mak ita tama para atu rezolve problema sira-ne'e. Ita-boot sira hatene, iha tempu ne'ebá prepara lei ida, maibé infelizmente lei ne'e to'o iha, dekretu-lei ne'e to'o iha Prezidente Repúblika veta. Maibé hanesan ministru, la lakon nafatin esperansa, iha nafatin esperansa katak ita sei buka dalan seluk atu rezolve problema sira-ne'e. Entaun, iha área komunikasaun sosiál, ita hakarak ona investe ba iha média estatál, ha'u hanoin governu investe maka'as para atu nune'e halo nu'usá mak média estatál bele hahú ona muda nia situasaun husi sistema analog ba sistema dijitál. Ne'e esforsu ne'ebé halo, tanba tenke halo mudansa. Tanba ita hakarak tenke halo diversifikasaun, tenke hahú ona. Se ita tarde, entaun labele haree ba dehan tanba COVID, depois ita buat sira ita labele halo. Lae. Haree, mezmu ke COVID iha, maibé ita tenke hanoin nafatin katak ita tenke presiza ona tama ona ba iha diversifikasaun sistema husi analog ba dijitál tenke tama. Hanesan ne'e mós ba média sira, média privadu, média online sira mós ita sempre ko'alia, maibé ita mós haree fila fali dalan saida mak atu bele fó ba sira bele iha sustentabilidade ba futuru. Iha média online, média privadu, média estatál. Maibé ami mós haree fila fali halo nu'usá maka buat iha tanba komunikasaun sosiál ita mós labele haluha haree rádiu. Rádiu ho televizaun, haree mós rádiu komunidade sira ne'ebé mak iha, eziste. Sira-ne'e hotu ami haree i ami hanoin katak ita presiza iha atensaun maka'as ba área sira-ne'e, atu nune'e bele fó sira sustentabilidade para atu bele ultrapasa, haksoit liu tiha lai situasaun ida ne'ebé mak oras ne'e sira enfrenta daudaun. Ida-ne'e maka ha'u hanoin, ida-ne'e mak pasu primeiru ne'ebé maka ha'u atu halo, hamutuk ho ha'u-nia servidór sira seluk ne'ebé mak ha'u, hotu-hotu ne'ebé mak ami servisu iha ministériu, haree, para atu haree atu bele ultrapasa situasaun ne'e. Oke, i planu estratéjia tinan 5 nian, no karik planu anuál. Target saida mak ministériu momentu ne'ebá hakarak atu média, meius komunikasaun sosiál atinje durante mandatu? Primeiru hakarak hanesan ne'e, primeiru, média, ita hakarak atu média komunikasaun sosiál sira-ne'e, tanba ita-boot haree husi privadu, ho online, ho mós estatál, i target ne'e hakarak katak depois de mandatu ida remata, média sira-ne'e tenke independénsia, sustentabilidade ba ekonomia, sira-nia lala'ok ne'e tenke iha ona, forte ona, para atu la'o ba oin, labele hein hela de'it. Maibé, la liután, ha'u dehan katak ho situasaun sira, ita-nia situasaun reál rai-laran, ita koko atu rezolve, maibé, prontu, ida-ne'e mak realidade, i to'o oras ne'e ita seidauk bele atinje to'o iha ne'ebá, maibé ita bele komesa koko book husi fatin hotu para atu nune'e média sira bele iha sustentabilidade ba iha futuru. Oke, husi aspetu liberdade espresaun, liberdade imprensa, no liberdade asesu informasaun, oinsá ministru haree durante tinan 3? Ha'u hanoin kuandu ita ko'alia kona-ba liberdade espresaun, liberdade imprensa, ou liberdade asesu ba informasaun, ha'u hanoin dezde ha'u-nia mandatu ba to'o mai agora, ha'u dehan katak liberdade espresaun iha Timor-Leste ne'e livre tebes. Ha'u la hatene ba futuru, maibé to'o iha ne'e, ita-boot sira bele, ita atinje ona, hanesan saida mak ha'u dehan, iha, hanesan katak iha tinan kotuk ita to'o iha tarjetu ida ita iha númeru 17. 17, ya. Maibé agora ita mai fali númeru 10. Ne'e hatudu katak ita iha nasaun ida ne'ebé iha Ázia. Iha Ázia, liuliu Ázia, i ko'alia Ázia, ASEAN. ASEAN. Ita ko'alia ASEAN. Ne'e ha'u hanoin Timor maka iha númeru 1 karik. Tanba ita haree husi ninia perspetiva be. sira-ne'e. Liberdade ho, espresaun sira-ne'e, liberdade de imprensa, depois liberdade de asesu informasaun. Tanba informasaun sira de'it ema hotu-hotu iha livre atu hetan asesu. Signifika ida-ne'e kompromisu husi ita-nia Estadu no governu, tanba hakerek tiha ona iha Konstituisaun RDTL artigu 41, ita garante. Sin, ida-ne'e maka garante tanba ne'e kan ita atu ko'alia oinsá mós Timor, ita labele halai sees husi ita-nia Konstituisaun, Konstituisaun define ona klaru, iha ne'ebá, liberdade de espresaun, liberdade de imprensa i liberdade de asesu à informasaun, ne'ebé mak loos, kredivel. Entaun, buat sira-ne'e hotu tau ona iha ita-nia Konstituisaun, lei baze komunikasaun sosiál mós define tan iha ne'ebá, oinsá maka nia liberdade ne'e to'o iha ne'ebá. Entaun, oinsá mós governante sira tenke kumpre nafatin Konstituisaun i tenke nakloke an i fó informasaun nafatin ba ita-nia komunidade, ba liuliu, bainhira jornalista sira presiza informasaun, ita fó para notísia sira-ne'e, sira bele informa fali ba públiku katak saida maka lala'ok governu nian oras ne'e la'o hanesan ne'e, Estadu tomak ne'e halo nu'usá, i públiku bele akompaña i hatene, informadu. Ida-ne'e maka ita la'o daudaun agora. I ha'u hein katak ba futuru, la'ós 10 mak tun tan. Ba nove ka oito ka, ida-ne'e se ita kontinua hanesan ne'e katak ita atinje duni ita-nia meta, ita-nia planu ne'ebé maka Konstituisaun rasik define tiha ona, iha ne'ebá, ita hein de'it atu halo nu'usá bainhira maka atu atinje ida-ne'e. Ita atu garante liberdade ne'e ba ema hotu-hotu. Liberdade asesu, liberdade asesu de informasaun, i liberdade de espresaun. Atu espresa saida de'it, ita la iha ida maka ita atu bá impede netik dehan ne'e labele, ita hotu-hotu espresa tuir ita-nia responsabilidade. Signifika liberdade de imprensa ne'ebé akontese iha ita-nia nasaun ne'e, la'ós de'it tanba meius komunikasaun sosiál sira mak jere rasik, maibé tanba garantidu ona husi governu, Estadu no mós ita-nia komunidade tomak. Ne'e loos, tanba ne'e garantidu, tanba iha Konstituisaun garante tiha ona. Entaun, Konstituisaun lei inan, lei baze, entaun governu mai halo tan pratan lei baze komunikasaun sosiál ne'ebé maka halai nafatin ba iha saida mak tau tiha ona iha lei inan, ida-ne'e mak ita implementa i depois ho ninia lala'ok sira, regulamentu sira tuir malu mai ne'e, ita la'o tuir mak ida-ne'e de'it ne'e. Entaun, buat sira-ne'e hotu ikus mai sai pakote ida ne'ebé maka la'ós de'it ona lei, lei iha, maibé jornalista sira, média komunikasaun sosiál sira, privadu, estatál, hotu-hotu komunga hanesan, i sira implementa ida ne'ebé maka ita define tiha ona iha ita-nia Konstituisaun. Tanba ne'e mak ha'u dala ida tan agradese ba Asembleia Konstituinte, i obrigadu barak tanba ita-nia ema sira ne'ebé halo lei inan ne'e, sira hatene tiha ona, i sira hanoin dook tiha ona katak Timor tenke la'o ho liberdade de imprensa. Labele la'o de'it ho buat ne'ebé mak nakukun de'it, lae. Oke, desde ke hanesan ne'e, dezafiu saida mak Estadu observa katak tanba de'it liberdade de imprensa hamosu karik mudansa valór, karakter husi ita-nia sidadania? Bele haree mós husi fatór pozitivu. Sin, iha fatór pozitivu ba ita mane, tanba bainhira kuandu ita ko'alia kona-ba liberdade de espresaun, liberdade de imprensa, buat sira livre, ita ko'alia i ita buat ne'ebé mak uluk ema dehan katak ne'e la di'ak, ne'e la di'ak ne'e, ita agora sente katak ne'e la'ós ona buat ida ne'ebé mak presiza ita ta'uk. I kuandu ita ko'alia kona-ba ne'e, entaun espresaun ema hotu-hotu nian ne'e, ba ohin loron ha'u, ba ha'u rasik haree katak ohin loron ema hotu-hotu la iha ona dehan katak ta'uk ba buat ruma ne'ebé maka saida, maibé sira hakarak espresa i sira espresa ho responsabilidade. Espresa ho responsabilidade. Ida-ne'e mak ita presiza kuda tan, tanba ba ita haree katak nota katak balu puru saida de'it, hotu hela, mas atu responsabiliza ne'e la responsabilidade. Ne'e, ida-ne'e la'ós ha'u. Maibé agora ita hakarak ko'alia loos katak buat hotu la'o ona, ita ha'u, ba ha'u, maka ne'e, kontinua ho sira-ne'e mantein para atu nune'e bele liberdade de espresaun ne'e sai buat ida ka xave ita-nian hotu, i ita hakarak demokrasia ne'e la'o di'ak, ema mós tenke livre atu espresa. Se lae, ita ko'alia demokrasia, maibé ita falun fali buat hotu-hotu. Entaun ne'e, entaun ita bá ko'alia demokrasia hela saida? Apalagi ita haree ita-nia rain rasik, ita-nia nasaun rasik, dehan República Democrática de Timor-Leste, RDTL. Ne'e kan ita demokrátika, Repúblika Demokrátika. Entaun demokrasia. Ita tenke kuda maka'as i iha ne'e maka liberdade de espresaun. Espresa ho livremente, maibé labele halo krime. Sin, Valór ida responsabilidade ne'ebé Estadu ka governu hakarak ne'e, ida formatu oinsá nian? Ninia mak ne'e, formatu responsabilidade ne'e. Bainhira ha'u halo buat ida, husik ba ha'u responsabiliza, i ha'u sei hatete katak, i ha'u la sees an, katak ida-ne'e la loos, lae, ha'u responsabiliza ba saida mak ha'u halo ne'e, i espresa daudaun ne'e, katak ida-ne'e ha'u-nian. Sin. Ida-ne'e mak formatu. Katak ha'u be atu ko'alia ne'e mós tenke iha responsabilidade. Seperti ita ka iha fontes. Sin. Fontes ne'e mós tenke responsabiliza ba ninia liafuan ne'ebé, nia liafuan ne'ebé. Agora, ida ne'ebé mak hatún notísia mós responsabiliza ba saida mak nia hatún ne'e, tanba ita iha órgaun ida ne'ebé maka orsida sei halo editing, ou sei halo, depois hatún notísia buat sira hotu, entaun ita hotu-hotu iha responsabilidade ba ida. Ida-ne'e mak ita presiza kuda hametin tan para atu nune'e, i saida de'it ita bele espresa, atu hatete mai, mas ninia mak ne'e, razaun responsabilidade mak ne'e. Durante governu observa kona-ba responsabilidade iha ita-nia média ka sidadaun sira, nia, se ita bele tau karik 0 até 100 ne'e, iha pozisaun ida ne'ebé? Ha'u hanoin ita to'o ona, la'ós dehan 100%, maibé ita pelumenus iha 60, 70% ita. 60, 70%. Tanba komesa ona hatudu ida ho ninia karakter, hatudu ona nia responsabilidade ba iha buat ne'e mak ne'e. Tanba ho progresu ne'e mak iha, i ho prosesu ne'e mak ita la'o daudaun, ita iha progresu, mas ita progresu ne'e mós tanba prosesu ida mak bá hetan progresu ne'e. Entaun prosesu ne'e rasik maka hatete mai ita atu haree fila fali buat ne'ebé ita-nia progresu ne'e, ita la'o ne'e to'o ona, to'o ona, hanesan ita agora liberdade de espresaun atinje ona 10. Agora, iha prosesu laran ne'e, ita haree fila fali, karik iha buat ruma seidauk di'ak. Tenke hadi'a para atu nune'e sai di'ak liu. Sin. Signifika presiza de'it atu oinsá mak ita hadi'a kualidade liberdade de opiniaun, no mós kualidade responsabilidade. Di'ak. Se governu nia pozisaun durante tempu liberdade opiniaun, liberdade de espresaun, ita bele liga kedas ho liberdade de asesu informasaun, governu pozisaun durante mandatu tinan 3 ne'e, oinsá, fó duni espasu ba ema atu hetan asesu informasaun, ou sei iha dezafiu balu ke labele konsege? Ha'u hanoin, saida mak agora la'o daudaun ne'e, durante ne'e, ha'u hanoin hotu-hotu hetan liberdade asesu informasaun kuaze, la'ós 100%, maibé kuaze ministériu hotu-hotu, jornalista sira hetan asesu ba informasaun sira-ne'e. Oinsá mak atu bele fó informasaun. I komunidade rasik mós hetan informasaun, bainhira ka la hetan husi jornalista sira, mas governu rasik bá atu halo komunikasaun ho sira. Hanesan mós programa ne'ebé mak iha ministériu nian, nia bolu dehan katak governu iha komunidade nia leet. Governu bá ko'alia ho komunidade atu esplika saida mak la'o iha ita-nia rai. Ne'e mós sira iha direitu atu hetan informasaun sira-ne'e tanba sira mós labele hetan informasaun la loos, tenke informa loos para atu nune'e sira mós iha hanoin atu foti desizaun. Tanba sira-nia partisipasaun ba iha demokrasia ne'e mak ne'e ita diskute iha diálogu, ita ko'alia malu, sira hato'o sira preokupasaun, ita mós esplika, i sira iha nosaun atu nune'e bele foti desizaun. Bainhira to'o sira-nia tempu para atu bá votasaun, bá atividade ruma ne'ebé mak sira hakarak halo, sira bá, sira deside sira-nia pozisaun ka ha'u, mak ne'e ha'u tau hatuir. Inklui governu kria kondisaun ne'ebé di'ak ba média estatál atu bele ativu disemina informasaun, sin. Agora, ita ko'alia kona-ba média estatál ne'e mak governu agora kria kondisoens, entaun prepara hela, ha'u hanoin, ita-boot sira se karik iha tempu bá iha RTTL agora, ha'u hanoin, kuaze sira-nia materiál ne'ebé mak sira uza ne'e hadee hotu. Ne'e la iha tan, ida be uluk be dehan katak ha'u kuandu mai ne'e dehan katak ne'e UNTAET nian, UNTAET nian, UNTAET nian, ne'e, harian ida agora ne'e UNTAET nian, tenke muda daudaun, tanba antigu demais ona. Entaun agora iha materiál foun, tanba ita hakarak hadi'a para sira mós bele iha, hato'o sira-nia informasaun sira-ne'e tenke iha kualidade. Entaun, sira mós presiza infraestrutura estatál. Ne'e maka ita-boot sira haree agora harii hela edifísiu ida iha ne'ebá para atu nune'e seidauk hotu, ha'u fiar katak iha tempu badak sei hotu. Antes de tinan ne'e remata, ha'u hanoin hotu ona remata. Molok ita avansa ba kondisaun média estatál sira, ha'u hakarak mós husu Sua Exelénsia haree took ita-nia observasaun kona-ba dezenvolvimentu meius komunikasaun sosiál ne'e liga ho artigu livre atu harii média ne'e. Oinsá ita haree kona-ba kondisaun ida-ne'e? Di'ak, ha'u, ita-nia artigu ne'e ko'alia livre harii média, be, agora ita-nia kritériu ne'e maka ita presiza haree mós tanba ha'u mós lakohi ita harii média, harii, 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 Timor, mas ita mós tenke iha rasiosíniu ne'e tenke iha. Ita tenke haree uluk ba rai ne'e rasik, Timor rasik nia ema ne'e hira. Rai ne'e boot ka ki'ik. Timor, illa ida fahe ba rua. Ita sorin, Indonézia nian sorin. Ita-nia ema sidadaun la 1 milhão resin de'it, la to'o 2 milhões. Ita-nia média online ho média privadu sira agora ne'e, ha'u ne'e hanesan buat ida karik moris, mas asesu malu hela. Ba hanesan buat ida karik sira hadau malu hela, bainhira mak to'o iha reta finál. Maibé, karik mós hadau malu área, hadau malu área kobertura, hadau malu área ida-ne'e, hadau malu, maibé hotu-hotu baku ba interese povu ninian. Povu nian. Iha asesu de informasaun. Só ke ita tenke haree mós sustentabilidade ne'e iha ka lae. Oke. Ida-ne'e ita tenke haree. Tanba ita lakohi, ita lakohi, harii tiha, harii tiha, harii tiha, depois liu tiha la to'o tinan ida, nonook tiha de'it, lakon tiha de'it. Maibé númeru média ida dezenvolve maka'as hanesan ne'e, governu nia haree katak ne'e di'ak ba demokrasia. Ba parte ami-nia, ba parte ami-nia kuantidade de média ne'ebé mosu barak, barak daudaun ne'e, ba ha'u, ne'e ita hatudu katak ita espresa ona liberdade de espresaun ne'e, ne'e ita la'ós dehan katak buat ida katak slogan de'it. Entaun, lian katak ita la'ós buat ida katak hanesan mensajen mamuk ida, maibé ita hakarak ida-ne'e duni ita implementa, i ida-ne'e la'o. Ita ne'e hatudu ona mai katak ne'e indikadór ida katak la'o. Agora, ita agora haree fila fali, loos ona, la'o ona, maibé ita haree nia sustentabilidade ba futuru iha ka lae. Ya. Nah, ida-ne'e ita tenke haree fila fali. Tanba ita mós presiza atu tetu hotu, ita halo harii tiha, harii tiha, harii tiha, depois la sustentabilidade mós ladún. Sin. Entaun, fila fali ba oin, Sin. responsabilidade. Sin. Ita sira ne'ebé harii ne'e tenke responsabilidade hanesan mak ita bele sustenta média ne'e ba futuru. Loos duni governu mós iha obrigasaun. Ha'u dehan dala ida tan, governu tenke iha nafatin iha obrigasaun. Bainhira haree ba katak ánimu implementasaun liberdade de espresaun ne'e komesa atinje meta ida ne'ebé mak pozitivu ona, governu iha obrigasaun atu haree fila fali husi parte ne'ebé para parte sira ne'ebé mak presiza atu hadi'a atu nune'e bele atinje. Ya. Ida-ne'e governu tenke iha obrigasaun. Hanesan saida mak ita halo daudaun, ne'e ha'u hanoin ita-boot sira hatene, halo, ya, ha'u hanoin katak, prontu. Mandatu mós hotu ona kala, orang mandatu hotu, ha'u mós labele mai kontinua tan, ou seja, ema dehan fali ha'u mai ilegál tan, entaun ne'e susar ona. Di'ak liu, ha'u orsida sei informa ba ha'u-nia susesór, susesór mai ne'e, sé mak ministru, sé mak sekretáriu Estadu, ha'u sei esplika ba sira, atu nune'e bele kontinua mantein ritmu ida ne'ebé mak iha ona, iha governasaun ida-ne'e nian la'o ona, i depois hadi'a tan ba futuru para bele di'ak liu. Signifika governu rekoñese katak prezensa média barak iha ita-nia rai-laran ne'e sinál demokrasia ida di'ak ida, maibé presiza mós kuidadu kona-ba nia ezisténsia rasik, liuliu kona-ba sustentabilidade atu ba oin. Futuru. Liuliu sira ne'ebé mak hanesan fundadór ne'e, atu iha responsabilidade ba sasán ne'ebé sira harii. Maibé entre independénsia entre liberdade opiniaun no entre liberdade atu harii média, nia liafuan xave mak saida atu ita bele kaer metin ida sustentabilidade ne'e? Ya. Sin, ha'u hanoin liafuan xave ne'e mak ha'u dala ida tan fila ba ita ne'e, Responsabilidade. Responsabilidade ne'e, ne'e liafuan xave. Ya. Tanba bainhira ha'u halo harii média ida, harii por harii de'it, halai tuir de'it, halai tuir de'it hanesan buat ida karik ritmu, haree ema ne'ebé harii, ha'u mós harii, Sin. Ne'e la'ós responsabilidade. Maibé ha'u harii katak lae, ha'u hakarak harii média ne'e, ha'u hakarak iha hanoin ida katak média ne'e, ha'u tenke dezenvolve média ne'e, sai média ne'ebé mak se aban-bainrua, sai média ne'ebé mak multifunsaun. Sin. Katak nia la'ós de'it iha área fó notísia, maibé nia mós iha área produsaun, nia mós iha ida-ne'e, buat hotu ne'e nia halo. Entaun nia hanoin ona katak ne'e nia responsabilidade. Tanba nia hakarak atu responsabiliza média ne'e to'o remata. To'o ba futuru, i depois bainhira nia husik hela mós, média ne'e la'o di'ak ona. Ida-ne'e, ne'e maka liafuan xave ba ita ne'e, mak ida-ne'e. Ya. Responsabilidade. Sabe, kuandu ita responsabiliza, quer dizer, kuandu ita iha responsabilidade, saida de'it mak ita hakarak, ita sempre buka ba iha. Ya. Maibé kuandu ita la iha responsabilidade, bainhira ita haree dezafius boot, ita loos ona ba, governu la fó, la ajuda ona, di'ak liu para tiha tanba ita buka osan mós la hetan ona. Entaun, ida-ne'e maka ha'u hanoin, ne'e liafuan xave. Ya. Agora, segundu, saida tan. Agora, ha'u dehan tiha ona. Ha'u dehan tiha ona ne'e, hanesan buat ida karik ha'u dehan. Agora, merkadu ita-nian ne'e saida? Ya. Se ita ko'alia kona-ba atu hetan sustentabilidade. Sustentabilidade. Ya. Ne'e merkadu ne'e halo nu'usá, merkadu ne'e iha ka lae. Agora, ita harii média merkadu la iha. Ne'e mós ita uluk moras uitoan tanba saida, agora ita-nia publisidade ne'e sé mak atu bele uza ita-nia fatin atu sai halo publisidade ruma. Ou halo tanba ita média ne'e ninia be, atu hetan be, hanesan benefísiu uitoan, mas buat ruma para sustenta nia mak publisidade ne'e. Agora, demanda ida-ne'e iha liur ne'e, iha ka lae, sira hakarak mai uza ka lae. Agora, se sira la mai, ita atu halo nu'usá? Ohin ha'u dehan tiha lai. Iha situasaun sira hanesan ne'e, governu labele taka matan. Governu labele taka matan. Governu tenke haree saida mak bele halo para média ne'e labele mate. Ajuda sira. Maibé klaru, se hili média ida ne'ebé mak merese duni atu governu tau matan. Sin, ita bele halo selesaun, ita bele halo selesaun ba média ne'ebé mak para ita presiza saida, i sira ne'ebé mak la'o daudaun di'ak uitoan, ita la nu'usá, fó atensaun, ita fó atensaun ba ida ne'ebé mak saida. Maibé mós mak ne'e, nafatin, ba ohin katak ne'e responsabilidade governu nian atu haree, halo nu'usá bele halo selesaun ba média sira-ne'e para bele fó apoiu atu nune'e sira bele bokan, sira bokan. Formatu saida mak governu Dawalu ne'e halo durante ne'e atu bele tau atensaun ba média? Ha'u-nia formatu, ami-nia formatu ne'e, ya, SOTE, ha'u-nia, klaru, ami, ya, ne'e, tanba, primeiru, ami hakarak kria lei, lei para atu, formatu, lei para atu bele fó apoiu ba média. Maibé, infelizmente, Prezidente Repúblika veta. Tanba se lae orsida liberdade de espresaun laiha ona. Liberdade de imprensa, liberdade de hatún notísia mós ta'uk hotu ona tanba governu fó ona osan. Mas formatu seluk iha. Publisidade. Publisidade. Tanba governu mós iha. Ninia atividade barak tenke publika, tenke halo publisidade. Ezemplu, publisidade kona-ba projetu sira, iha ne'e, atu halo publika para sé mak hakarak atu tuir tender. Iha ne'e kan tenke uza jornál, uza média. Publisidade kona-ba, uza média para atu bele ajuda, halo nu'usá mak sosializa informasaun loloos ba iha komunidade kona-ba moras ruma, por ezemplu, ita ko'alia dengue, halo nu'usá mak ita kombate dengue, halo nu'usá mak ita bá kombate COVID, halo nu'usá mak ita bele muda ema nia mindset, ema nia hanoin kona-ba ninia atitude loroloron ne'ebé, por ezemplu, kona-ba limpeza. Ita iha buat barak. Ita bele uza sira-ne'e. Ida-ne'e kan lei fó dalan para atu bele uza formatu ne'e para atu bele fó, la'ós dehan katak selu nia, maibé ida-ne'e hanesan buat ida karik, tanba nia fornese ona servisu ida, ya, iha obrigasaun buat ne'e tenke halo pagamentu. Ida-ne'e lei fó dalan. Lei fó dalan para atu halo ne'e. Ida-ne'e mak, ida-ne'e formatu ne'e maka governasaun, governu tuirmai tenke haree fila fali para se bele, ya, ida-ne'e hanesan buat ida karik tenke kontinua. Kontinua para atu halo nu'usá ba mós, para média mós bele, ya, tanba projetu ou buat hotu-hotu iha governu nia laran kan presiza mós fó sai ba liur. Entaun, ita-nia komunidade ne'ebé maka dala ruma la lee jornál, maibé nia foho leten la lee jornál, maibé nia iha telemóvel Android ida. Nia loke, nia haree, ou Facebook, ou nia haree kona-ba live stream ruma, nia informasaun mai. Iha sira-ne'e ita bele uza. Se ita haree, ohin Sua Exelénsia alerta kona-ba média privadu sira presiza servisu maka'as, iha responsabilidade no kualidade atu bele garante sustentabilidade, maibé iha aspetu seluk governu iha média estatál. Sua Exelénsia bele dehan took mai ita-nia povu kona-ba kondisaun loloos agora média estatál, nia área kobertura, no nia kondisaun bele garante katak ema hotu bele hetan asesu ba informasaun. Primeiru atu dehan ba públiku katak média estatál ne'e mak oras ne'e ita média privadu, iha média estatál, ha'u hatene katak média privadu dala ruma atu halo kobertura tomak ba Timor tomak, iha difikuldade, ne'e ha'u rekoñese ne'e. I ha'u mós rekoñese katak média estatál mós iha tempu liubá difikuldade boot, maibé agora komesa bokan daudaun, atu nune'e kobertura ba Timor laran tomak ne'e tenke hotu-hotu hetan asesu. Ne'e liuhusi média estatál. Tanba ne'e mak média estatál tanba seidauk halo kobertura 100%. Ita bele dehan katak foin tuir, ha'u hanoin foin daudaun ami lansa peskiza ida, ne'ebé mak rezultadu peskiza ida husi ita-nia, husi parte governu nian, servisu hamutuk ho entidade sira balu, ajénsia balu, halo peskiza ida, i rezultadu hatete katak ita foin atinje 37 ka 38% de'it maka ema asesu ba informasaun iha nivel territóriu tomak. Territóriu tomak. Entaun, ita iha difikuldade ne'e. Entaun, média estatál tenke halo servisu maka'as. Tanba ne'e maka, agora, média estatál atu bele bá to'o iha ne'ebá tenke presiza kondisoens. Kondisoens ne'e tenke, kondisoens saida? Kondisoens tenke, kondisoens infraestrutura tenke di'ak. Entaun, ita presiza fatin. ita presiza harii tore. Tore para atu ne'e bele, transmisaun sira-ne'e bele la'o. Ita la'ós dehan katak lakohi atu uza tore sira ne'ebé maka oras ne'e tore antigu sira ne'ebé maka husi parte, ne'e? Mas tore sira-ne'e kleur ona la iha manutensaun, ita mós ta'uk. Ita bá halo tiha, ita halo montajen buat di'ak hotu, depois mak nia rahun to'o tiha hotu, ita lakon barak liu. Entaun ita harii fali tore foun sira hanesan agora daudaun, ita tore foun. Harii daudaun, i tinan ne'e ita harii tore tolu, i tinan kotuk, tinan rua liubá harii tiha tore ida, ida. Agora ita komesa haree fila fali ba oin para atu ne'e informasaun sira-ne'e, ita labele de'it to'o de'it 137, ne'e, maibé ita mós hakarak pelumenus 60%, 70% ita-nia komunidade iha territóriu ne'e bele hetan. Maibé ita agora bá. Oke, tore sira-ne'e ajuda transmisaun husi fatin ba fatin, liuliu área rurál sira bele hetan asesu. Betul, sin. I governu mós iha planu ka lae atu halo rejionaliza área kobertura, rejionaliza área responsabilidade, por ezemplu, harii fali edifísiu rejionál ida iha Oekusi, ou rejionál ida iha klaran, iha rai Lorosa'e, para bele fasilita di'ak liután. Ida-ne'e iha planu hanoin iha tiha ona. Agora só ke ami la konsege halo tanba badak liu, tempu ne'e ko badak. Entaun, ami, komu tempu ne'e badak, ha'u hanoin orsida ami sei entrega ba governasaun tuirmai, para sira haree fila fali, sira bele, se tanba planu sira-nian iha ka lae ba ida-ne'e atu harii. Ami iha tempu ne'ebá hanoin mós hakarak harii rejionál ida, ou iha Oekusi. Para atu nune'e Oekusi mós bele sai tanba ami mós iha planu atu harii tore rua iha Oekusi, i rejionál ida tenke Oekusi para nia mós bele harii. Ne'e. Agora, tanba asesu média sosiál ne'e la to'o 100% ba territóriu tomak. Tanba ne'e mak ami harii fali rádiu komunidade. Sustenta fali ho rádiu komunidade. Sustenta fali tuir rádiu komunidade hamriik, hamriik iha, agora ita-boot sira rádiu komunidade foin daudaun mós tan, harii rádiu komunidade lubuk ida tan, iha Turiscai mós iha rádiu komunidade. Ne'e. Sira-ne'e hotu atu ajuda fila fali atu fó informasaun ba baze. Para atu nune'e kuandu bainhira to'o oras be notísia nasionál, sira-ne'e mak fó sai husi rádiu RTTL, sira bele relay, para atu nune'e bele, para relay, para bele informasaun ne'e bele mós to'o ba komunidade sira tanba, ne'e sira-nia frekuénsia ne'e atinje ba iha área sira-ne'e. Entaun, ho ida-ne'e ajuda daudaun. I ha'u mós halo entrevista ho ita-nia saida sira iha kraik, sira ami asesu di'ak tebes ho rádiu komunidade sira. Oke. Ohin ita ko'alia kona-ba rejionál iha Oekusi. Signifika atu harii edifísiu ida ho nia jestaun rasik, hanesan pilot project ida, ou ida-ne'e hanesan modelu oinsá nian? Primeiru atu harii edifísiu ida, edifísiu ida hanesan sekretariadu ida, edifísiu ida iha rejiaun Oekusi, ho ninia estrutura tomak, i sira iha ne'ebá hanesan buat ida karik, prontu. Tanba sira rejiaun espesiál, husik bá sira halo sira-nian, depois maka sira halo buat ne'ebé mak sira labele, notísia nasionál sira, internasionál sira maka sira foti mai, bele relay, maibé sira ne'ebé mak iha ne'ebá, sira bele halo de'it ona iha ne'ebá, la presiza tan. I modelu ida-ne'e bele depois implementa fali iha rejiaun sira seluk. Sin, pilotu ne'e hanesan ne'e, atu hahú iha ne'ebá, depois mak ita tau fali rejiaun tanba ita-nia, mas ita hakarak fali ba rejiaun tolu, haat ida. Ne'e, para, tanba dezenvolvimentu ne'e, dezenvolvimentu rejionál ne'e, tenke ita iha fatin ida para atu bele sai. Ita labele hotu-hotu hanesan de'it ne'e, ne'e mós difikuldade boot. Tanba sentrál ekonomia, buat sentru ekonomia, i tenke halo buat iha pakote ida, por ezemplu, iha rejiaun 1, 2, 3, 4, depois rejiaun espesiál. Iha área komunikasaun sosiál, além de lei meius komunikasaun sosiál, iha ka lae projetu lei balun ne'ebé ita presiza atu iha, tanba kondisaun dezenvolvimentu média iha Timor komesa avansa. Sin. Para bele garante tan di'ak liután iha futuru. Foin daudaun iha tiha lei ida, Parlamentu aprova tiha, mas infelizmente Prezidente Repúblika veta tan tiha. Lei kona-ba radiodifuzaun. Radiodifuzaun, radiodifuzaun. Prontu, tanba lei komunikasaun sosiál mós define ne'ebá kona-ba tipu de rádiu, entaun tipu de meius komunikasaun sosiál. Sin, sin. Entaun tipu de meius komunikasaun sosiál iha rádiu, liu área rádiu nian, radiodifuzaun nian, iha rádiu komersiál, iha rádiu estatál, iha rádiu doutrináriu, komunitáriu, et cetera. Mas depois halo tiha lei, aprova tiha ba, Prezidente Repúblika haree fali, Prezidente Repúblika veta tiha. Agora, ha'u hein katak parlamentár foun mai, sira bele haree fila fali, sira bele hadi'a fali para lori ba Prezidente Repúblika atu promulga tanba ne'e presiza. Seluk, ita mós tenke presiza lei kona-ba sibernétika. Sibernétika. Sibernétika ne'e, cybercrime ne'e tanba iha Facebook, média sosiál sira-ne'e ne'e, se ita la kontrola, entaun bainrua ita-nia difikuldade tanba ne'e mós bele influensia karakter ho ita-nia atitude, ita-nia labarik sira ho bainrua, joven sira ho bainrua tanba ne'e mak presiza lei ne'e, lei be cybercrime ne'e, sibernétika ne'e, ne'e para atu ne'e bele, maibé lei ne'e mós iha tiha parlamentu ona. Iha ona prosesu, oke. Só ke deputadu sira dala ruma haree katak sira dala ruma deputadu sira ko'alia, husu ba ha'u dehan hanesan, ministru, nusá mak ema ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u hatán de'it, ha'u hatán sin, lei ne'e ita-boot sira aprova, mak fó mai ha'u atu implementa. Se ita-boot la aprova, ha'u nusá mak ha'u bele bá kaer ema ne'e, halo investiga ema ne'e. Tanba ida-ne'e relasiona ohin ha'u husu kona-ba ema hotu bele hetan asesu informasaun, maibé iha nia dezafiu no impaktu negativu mak ida ohin. Ida-ne'e, lei ne'e. Tanba média sosiál hanesan Facebook, WhatsApp, ema bele asesu, maibé se la iha tan projetu lei ida para haforsa tan utilizasaun ida-ne'e, entaun liberdade de imprensa, liberdade de opiniaun bele sai fali bumerang ba. Bumerang. Iya, ya, ida-ne'e, mas sorte hanesan buat ida karik ita to'o, ita seidauk to'o iha ne'ebá ida. Ita seidauk to'o iha ne'ebá. Ita sei iha saida be, hanesan buat ida karik governu mós lakohi atu saida, lakohi atu dehan katak la ne'e, governu prepara kondisoens sira-ne'e, para atu nune'e bele to'o iha ne'ebá. Entaun, ita prepara i ita sempre apela ba públiku katak buat ne'ebé hoax, buat ne'ebé la loos, buat ne'ebé la sempre hanesan. Ne'e mak, ne'e mak polítiku sira mak tenke haree liuliu deputadu sira tanba lei rua ne'e hotu ona parlamentu. Radiodifuzaun iha ne'ebá tiha, aprova tiha maibé ba Prezidente Repúblika veta. Veta, sin. Lei be sibernétika mós iha ne'ebá hotu ona. Proposta sibernétika, ne'e? Proposta, projetu para ne'e mós iha ne'ebá ona. Agora hein de'it deputadu sira. Se iha lejizlatura ida-ne'e mak sira halo, ha'u hanoin ba futuru ita kontrola ona. Kontrola ona buat ida. Ita la'ós dehan katak hamate ema nia liberdade de espresaun, mas hanesan ohin ko'alia ne'e. Responsabilidade tenke iha. Labele halo tiha, soe tiha, soe tiha, soe hela tiha, rai rahun ba ne'ebá, depois ita subar iha fatin seluk. Apalagi mai uza tan ID falsu. Liuliu iha média sosiál ne'e. Média sosiál, medsos ne'e. Dala ruma uza ID falsu ne'ebé maka la hatene ema rasik la iha ne'e ka. Ou ema ne'e iha tiha rai-liur, iha fatin ruma. Mas tau hatún liafuan sira ne'ebé maka dala ruma ita haree katak konotasaun diskriminasaun, mas ita komesa hahú rasista, mas ita komesa tama iha laran hotu buat oin sira-ne'e. Entaun, ne'e maka problema ba ita. Maibé, sorte hanesan, buat ida karik to'o agora ita seidauk hola desizaun sira ne'ebé maka saida liu, maibé ita hakarak lei ne'e mak tenke prodús uluk. Ya. I durante mandatu, governu halo liu komsa informasaun. Primeiru, agora atu kombate informasaun falsu, ami iha MAPKOMS, iha Sekretaria de Estadu, iha nia atividade ida ne'e bolu dehan katak kombate hoax ne'ebé maka Sekretáriu Estadu halo diretamente, i nia sempre la'o ho ninia sira ema sira ba iha komunidade, ba iha eskola-eskola, ba hasoru eskola sira, eskolante sira, eskola ida, ba iha hodi ko'alia kona-ba halo nu'usá mak kombate hoax tanba husu para atu uza internet, uza internet saudavel, i atu uza be saida mak ita hakarak halo iha ita-nia Facebook ne'e, tenke ho responsabilidade. Ne'e mak ita ba atu kombate hoax sira-ne'e iha ne'ebá. Prontu, ida-ne'e esforsu ne'ebé mak ita halo. Esforsu ne'ebé halo para pelumenus Timor laran, liuliu joven sira ne'ebé mak tama ona iha eskola sekundária, ou eskola bázika terseiru anu ninian, ne'e ita hahú tama ona ho sira tanba para sira mós informadu, i sira mós hatene ona uza medsos, média sosiál, liuliu Facebook ou Instagram, ne'e hatene uza para labele iha fali buat ne'ebé maka la di'ak iha laran. Ita hatene katak governu mós harii tiha ona órgaun ida, órgaun reguladór ba meius komunikasaun sosiál, no mós kontrola, eleva kualidade jornalista, Konsellu de Imprensa. Saida mak governu nia, liuliu MAPKOMS nia parseria ho Konsellu de Imprensa área? Di'ak, ha'u ne'e, área ne'e, hanesan governu nia parseria ho Konsellu de Imprensa ne'e, haree liu ba buat ne'ebé maka presiza atu haree hamutuk para atu hadi'a. Hanesan, por ezemplu, karik iha informasaun ruma husi parte governante sira dehan sira, oh, iha notísia balu seidauk hanesan ne'e, MAPKOMS, ha'u ne'e liuhusi nasaia, sempre informa fila fali ba, i husu ba KI, Konsellu de Imprensa atu haree took tanba saida maka akontesimentu sira akontese, ou buat sira, ou jornalista sira ruma por deskuidu, hakerek dala ruma, ou ho intensaun ka la ho intensaun, ami la hatene, tanba ne'e, ami, hanesan governu labele ba intervein diretamente. Governu sempre halo kooperasaun, ko'alia ho Konsellu de Imprensa para atu haree bele ka lae, informa hela ba ema sira, jornalista sira kona-ba, tanba ne'e knaar Konsellu Imprensa ninian. I depois, buat ida labele haluha. Atu dehan ne'e, tanba ha'u mós hatete ona ba iha Parlamentu, ko'alia kona-ba Konsellu Imprensa ne'e, ne'e harii tiha, mai duni husi nasaun sira, mai duni husi inisiativa governu, harii prepara lei, buat sira-ne'e, mas depois de kuandu atu ezekusaun ne'e, harii ne'e, pose ne'e buat hotu ne'e Parlamentu. Parlamentu, sin. Parlamentu mak fó pose ba membru Konsellu Imprensa ne'e, pa hahú husi prezidente, ho ninia komisáriu sira hotu. Ne'e Parlamentu mak fó pose. Entaun, Parlamentu mak, labele haluha, Parlamentu mós iha obrigasaun atu husu ba Konsellu Imprensa para atu bele informa regularmente ba iha parlamentár sira kona-ba progresu média sira iha Timor-Leste. Agora, sira labele, ki'ik boot du husu fali ba dehan governu mak atu bá fali. Ne'e mós, tanba ha'u halo esplikasaun ne'e, señór deputadu sira, tuir loos, ita-boot sira harii tiha, ita-boot sira fó tiha pose, ita-boot sira la husu fali ba sira atu hatene relatóriu, atu informasaun ba ita-boot sira kona-ba la média ne'e to'o iha ne'ebé, to'o iha ne'ebé, i depois ita-boot sira husu ba sira, tanba saida mak jornalista tenke hakerek hanesan ne'e, tanba saida, ne'e loloos ne'e, ita-boot sira husu diretamente ba iha KI, la presiza mai governu tanba governu apenas tau matan de'it, iha de'it koordenasaun de'it ba buat servisu média ninian, maibé la intervein diretamente ba iha servisu knaar Konsellu Imprensa tanba nia la fó relatóriu diretamente ba governu. La tutela ba. La tutela, la tutela. Hanesan órgaun independente. Maibé governu, Konsellu Imprensa durante nia mandatu. Ba ha'u, ba ha'u ne'e, ida, ha'u sempre dehan hanesan ne'e, Konsellu Imprensa iha nia responsabilidade, iha nia knaar, iha nia kompeténsia. Governu iha nia kompeténsia, iha nia knaar rasik, iha nia responsabilidade rasik. Agora, entre órgaun sira hanesan ne'e, labele halo intervensaun malu, labele intervein malu. Komunika malu, atu koordena malu, sin. Atu iha kooperasaun malu, sin. Maibé labele intervein fali órgaun nia servisu. Tanba ne'e mak governu durante ne'e, komu hatene katak lae, ne'e órgaun ida ke independente, entaun governu labele bá intervein diretamente iha ne'ebá, saida de'it labele. Husik ba órgaun Konsellu Imprensa ne'e halo nia servisu. Tanba iha dalan seluk, dalan seluk ne'ebé mak ita hotu-hotu, orsida se buat ruma ne'ebé mak ita halo la loos, ita hatán iha perante saida. Ne'e, ida-ne'e mak halo, ne'ebé governu halo ida-ne'e. Tanba ne'e mak governu lakohi atu bá tama demais iha laran. Agora, governu em si, servisu prepara kondisoens, hanesan regras, lei sira, ne'e governu haree, karik estatutu Konsellu Imprensa nian presiza atu halo modifika hadi'a, ou lei komunikasaun sosiál, ou lei be, nasaun nian be, dekretu-lei be, Konsellu Imprensa presiza hadi'a, ida-ne'e parte governu nia responsabilidade. Para haree, ne'e, naran katak iha komunikasaun mai, i depois aprezenta. I ha'u hanoin hanesan horibainhira estatutu husi Konsellu Imprensa nian, no mós nasaun sira, ami enkamiña tiha ona ba iha Prezidénsia, Ministru, Prezidénsia Konsellu Ministru para haree, mas agora komu governasaun ne'e mós badak ona hela tiha loron haat, rua tan tolu. Entaun, ami sei informa fila fali ba iha governante foun mai. I ha'u hanoin se señór Espírito mak mai, ne'e di'ak liután tanba nia hatene tiha ona saida maka lala'ok iha ne'ebá. Ya, se nune'e saida mak ita-boot atu mensiona ou mensajen ruma ba membru governu foun ne'ebé karik sei tutela área komunikasaun sosiál? Primeiru mensajen ha'u-nian mak ne'e, primeiru ba membru governu ne'ebé mak orsida mai troka ha'u. Entaun ha'u-nia mai iha ministériu ne'e, ou selae mai Sekretaria Estadu, naran de'it. Ida-ne'e mai tutela ba média komunikasaun sosiál sira. Favór ida, saida maka la'o tiha ona ne'e ne'e, haree ba hadi'a, karik presiza hadi'a, hadi'a, ou se dehan saida, kontinua ba. Para atu nune'e sira bele la'o. Lalika mai fali, lalika hanoin atu muda hotu tiha. Ne'e mós ne'e ita fila fali ba zero. Ita iha ona dalan klaran, ita hakat ba oin nafatin. Karik iha buat ruma seidauk di'ak, hadi'a ba. Tanba iha tiha, iha tiha planu, sin, tanba ita iha planu hotu ona, planu estratéjia iha ona, buat hotu iha ona, tanba hanesan mós saida mak ha'u halo, ha'u la mai muda buat ida, ha'u hatutan de'it saida mak iha, ha'u haree kondisoens ne'ebé bele halo, hadi'a tan para atu bele sai di'ak liu. Ne'e mak ita. Tanba ne'e, ba membru governu ne'ebé mak husu para atu se bele lalika halo mudansa radikál, maibé hadi'a. Tanba selae orsida, por ezemplu, ita mai, mai ita dehan troka A, troka B, troka C, troka D, troka hotu, akaba por buat hotu-hotu, em vez de la'o ba oin mós, ita hakiduk fali. Ita halo buat ida karik hanesan ne'e. Kontinua bá, depois ita akompaña, ita tau iha ne'ebá, ema ruma ne'ebé mak presiza ne'e, nia aprende, depois nia hatene, nia handover, entrega ba nia, nia kontinua. Hanesan ne'e mak di'ak. Para saida mak iha ne'e, i ba membru governu foun ne'e, ida servisu boot ida ne'e tenke halo tan maka ne'e, tenke moderniza ona RTL. Tanba RTL tenke ba oin. Labele hanesan ne'e, ne'e Timor nian, i Estadu nian tan, ne'e tenke ba oin. Labele iha fali kotuk. Ne'e tenke halai ba oin para atu ne'e fó mós mahon ba, fó mós dalan ba média privadu sira para la'o ba oin. Ne'ebé, ne'e tenke iha oin, ne'e tenke ba oin. Ne'e tenke moderniza, entaun tenke tau matan ba saida. Ita komesa hamosu ona buat ida DTMB, ita bá ona, aposta ba DTMB, ne'ebé mak ita kooperasaun di'ak ho governu Xina, di'ak liu ita mantein, ita kontinua ho torre sira-ne'e, para atu nune'e kompleta tiha torre sira-ne'e Timor laran, i depois instala ona DTMB ne'e, entaun ita ba futuru, ita bele hetan, ya, la'ós dehan katak buat di'ak hotu, maibé mínimu, buat ne'ebé ita kondisoens ne'ebé ita kria para atu bele responde ba nesesidade mundu nian no mós lokál. Ita-nia, entaun mundu ohin loron mundu dijitál, ita mós tenke bá ne'ebá. Oke. Señór Ministru, ita atu kontinua maibé tempu maka limitadu. Sin, ita kontinua. Ha'u hakarak husu Ministru espresa took ita-nia sentimentu durante tinan 3 mandatu. Saida mak ita sente durante tinan 3? Bem, ha'u espresa ha'u-nia mak ne'e. Primeiru, ha'u kuandu mai foufoun, ha'u sente buat ne'e todan. Todan tanba ha'u mai simu fehuk manas ne'e. Ne'e. Buat ida fehuk ne'e hanesan bola manas ida mai ha'u-nia liman laran buti ba mós ha'u tini la de'it ne'e. Metin hotu. Ne'e espresaun primeiru mak ne'e, todan ha'u-nia ne'e todan. Segundu, ho prezensa ha'u-nian ne'e, ha'u mós sente katak, oh, afinál, ida manas ne'e ha'u rezolve, maibé sira mós presiza ha'u-nia prezensa. Ya, ba atu bele ajuda halo buat ruma. Ya. Entaun, entre ida ohin be todan ne'e, em vez de todan, sai fali haksolok. Sai. Tanba ne'e maka ita-boot sira bele haree ha'u-nia espresaun iha fatin hotu-hotu. Ha'u nunka hatudu ha'u-nia espresaun ida be hirus ne'e mós la iha, ya, mas ha'u-nia espresaun mak ne'e hamnasa. Ho de'it buat ba saida, ema nia senyum ne'e tetun sira mak ne'e. Oin midar. Midar, oin midar hela de'it. Ha'u nunka oin mai bo, hanesan lae. Oin midar hela de'it ba ema hotu. Bele hasoru dezafius, bele dezafius boot, mas ha'u ba oin midar hela de'it. Ya. Hamnasa. Ba ne'ebá. Se bele kanta, ita kanta. Se ita bele kanta, ita kanta. Tanba ne'e, ita-boot akompaña. Sin. Se dehan hakarak kanta, sin, kanta tiha de'it. Sin. Sempre ha'u kanta, dala ruma halo, para, ya, ita, sin, hanesan ne'e. Servisu ne'e, ha'u dala ida tan hatete katak, ita mai, ita servisu, ita serví ita-nia povu ne'e, ita mós hakarak ita-nia povu ne'e espresa sira-nia sentimentu kontente haksolok ne'e. Ita kuandu bá, ita hasoru sira, ita hakarak sira mós kontente. Labele sira oin hirus de'it. Sin. Se sira hirus, sira ko'alia mai maka'as, ita mós labele ko'alia hirus maka'as ba sira, ita ko'alia hamnasa ba sira, para sira mós bele hamnasa fali. Sin. Ita tenke halo sira atu hamnasa. Ida-ne'e maka ha'u-nia sentimentu todan ha'u sente. Tanba mai foufoun ne'e todan. Ya. Todan tanba saida? Todan tanba simu fehuk manas. Depois mai, klaru, hotu-hotu ko'alia mai mak ida be. Ha'u mós la komprende, hanesan, ha'u kuandu foufoun iha, hanesan konta istória. Foufoun iha ministériu, to'o, ema hotu-hotu mai dehan hanesan, hakarak. Ai, prontu, ita-boot troka, troka. Ha'u dehan ba sira. Ha'u mai atu servisu ho ita-boot sira. Ha'u la mai atu iha intensaun troka A, B, C, D, ha'u la mai halo ida-ne'e. Ha'u mai atu servisu ho ita-boot sira, atu lori ministériu ne'e ba oin, ya, i ita hakarak serví povu ida-ne'e ho ita-nia área. Área saida? Komunikasaun sosiál. Ba, ita ko'alia ne'e ba sira, ita informa, informasaun, fó informasaun ba sira. Ya. Ida-ne'e mak ita halo. Ya. Para ne'e ita bele, lae, ita mai, ita mak hirus, oin mak atu haree malu, hirus malu. Kona-ba saida? Konsege ultrapasa tiha. Sin. Ultrapasa. Agora, ha'u, ba ha'u agora, tempu ona hotu, ha'u la sente dehan katak ha'u kontente, ha'u dehan kontente, haksolok tanba, la iha beban, ha'u la iha, todan, ya, la iha todan ida. Sin. Mezmu ke dehan balu dehan, oh, ne'e, baibain, ba ha'u la'ós problema ida. Sin. Ne'e, toman tiha ona, toman tiha ona hasoru dezafius. Ne'ebé, ba ha'u, primeiru todan, maibé depois ne'e ha'u sente haksolok tanba ha'u bele halo buat ruma. Sin. Ha'u bele halo buat ruma, i ha'u bele kontribui biar la barak, maibé kontribui netik ba dezenvolvimentu nasaun ninian, liuliu iha área komunikasaun sosiál, no mós iha parlamentu. Bele ha'u fó tan oportunidade minutu ida ba. Ikus liu ha'u atu hatete ba telespetadór tomak iha Timor laran tomak, no mós iha liur, no mós ha'u ba maun-alin sira, jornalista sira hotu, média hotu-hotu. Ha'u karik ha'u iha ha'u-nia ukun, ha'u-nia governasaun, ha'u halo buat ruma la loos, ladún di'ak, afeta ou ita-boot sira-nia, hamonu ita-boot sira-nia dignidade hanesan umanu, ha'u husu perdaun ba ida-ne'e. Ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak husu ba ita-boot sira. Obrigadu. Obrigadu barak, obrigadu barak ba Sua Exelénsia Ministru ne'ebé partilla informasaun sira importante no pertinente ba ita-nia públiku. Ha'u hanoin telespetadór sira rona rasik husi Ministru katak tinan tolu nia mandatu, nia tenta atu kontinua ezekuta programa sira ne'ebé hatuur tiha ona iha tinan hirak liubá, ba tinan naruk nian, tinan lima ou tinan até 2030, programa sira-ne'e mak depois define ba programasaun sira kada tinan no kada semana. Ita hatene katak kontinua garante liberdade de imprensa, liberdade de opiniaun, no liberdade de asesu a informasaun. Governu mós hakaas an atu eleva infraestrutura iha média estatál sira, no mós buka atu oinsá bele haluan área kobertura to'o iha fatin-fatin nune'e ema hotu bele hetan asesu ba informasaun ho fasil, no mós bele hatene kondisaun saida mak ita-nia nasaun la'o hela liuhusi prosesu de dezenvolvimentu. Ba futuru, Sua Exelénsia hakarak atu membru governu foun karik kontinua de'it programa sira ne'ebé mak iha, tanba ida-ne'e sei di'ak liu nia garante nia sustentabilidade, no mós koopera nafatin ho entidade sira ne'ebé servisu iha área komunikasaun sosiál, atu eleva kondisaun hotu-hotu, inklui liberdade de imprensa nia pozisaun ne'ebé tinan kotuk iha pozisaun 17 mundialmente, i tinan ida-ne'e iha pozisaun 10, no tinan hira tiha ona ita defende Timor-Leste iha pozisaun 1 iha Aziátiku. Nune'e ita hotu luta ba liberdade de imprensa, liberdade de opiniaun, liberdade de asesu a informasaun. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Obrigadu barak. Ida-ne'e mak ita-nia programa edisaun di'ak ne'e, husi programa Media Press. Ita espera katak iha tempu tuirmai ita sei hasoru nafatin ho Sua Exelénsia iha pozisaun seluk ne'ebé nia sei kontinua hala'o nia knaar. Obrigadu barak i adeus. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.